Dakle, hemoroidi. Kao što sam naslov kaže, danas pričat ćemo o oboljenju koji se zove upala hemoroida, jer hemoroide imamo svi. To je sastavni dio 12-pačnog crijeva kod anusa. Dakle, kad dođe do upale hemoroida, kad dođe do upale tog dijela debelog crijeva, imamo probleme, tipa svrab, bol, krvarenje na stolicu, ima su drugi komplikacije, jako neprijatno oboljenje. Jako je često, kaže se da ima oko 75% ljudi ima problema sa hemoroidima, a samo 4% ode kod ljekara i potraži pomoć. Zašto? Zato što nismo prevazišli taj naš sram od našeg tijela. Tako da je jako bitna stvar javno pričati o tom problemu. Uzrokuje ga stres, težak fizički posao, sjedeći posao, stojeći posao, način ishrane, nervoza, jednostavno masa subjekata utiču na hemoroide, na oboljenje hemoroida. Dakle, ja bi, ko što i uvijek tvrdim, da su sve bolesti potiču iz naše glave, znači najveći uzročnik je stres, nerviranje, sekiracija. Strah je jako bitna. Ne kaže se džaba stisne petlju pa da završi neki posao. Dakle, ako imamo konstantan grč i konstantan strah od nečega, od neuspjeha, od nekih ljudi, od šefa, od muža, žene, ako imamo strah od neuspjeha, dakle, od mase stvari taj strah nam pravi problem i stvara taj grč u anusu, u donjem dijelu debelog crijeva, i zbog toga dođe do iritacije, do upale tih krvnih sudova u anusu. Kako spriječiti? Najjednostavnije je, a i najteže je promijeniti način života. Dakle, smanjiti stres, smanjiti fizički posao, sad ćete vi reći, lako je to. Da, naravno da nije lako, ali savjet je da se promijeni način života, da se ublaži, da se smanji, da se poboljša kvalitet života u svakom slučaju, da bi se to smanjilo. Ali imaju sredstva koja pomažu kod smanjenja mogućnosti oboljevanja od stresa ili kod smanjenja simptoma svraba, bola, krvarenja. Jedan od njih je jako jednostavan, a to je u čašu mlake vode iscijete krišku limuna i popijete svako jutro. Izuzetno dobro za imunitet, izuzetno dobro za crijeva, izuzetno dobro za ublaživanje simptoma upale hemoroida. Dakle, drugi, jabukovo sirće, obloga od jabukovog sirćeta. Treće, kocka leda. Jednostavno, masa stvari koje pomažu. Meni je što je najviše pomoglo je krema do koje sam slučajno došao i koristim je kad god mi je potrebno, jer ja sam živo biće. Ja ponekad imam problema sa hemoroidima, naravno. Kod mene je uzrok pravi čokolada. Neki dodatak u čokoladi ne odgovara mom crijevnom traktu i on momentalno reaguje na to. Tako da izbjegavam maksimalno da jedem čokoladu. Ako je jedem je sa velikim procentom kakao. Kakao je jako zdrav za čitav naš organizam, za učenje hormona sreće, za podizanje energije u čitavom tijelu. Dakle, ne izbjegati kakao, ali pratiti ako jedete čokoladu i pojave se hemoroidi, znači da neki sastojak u čokoladi smeta vašem organizmu. Krema koja je meni pomogla, nije reklama, vjerujte mi, ništa nemam sa tim ljudima, meni je zaista pomogla ova krema koja se zove Gorski melem, proizvodi ga bilje Garić iz Petrovaradina u Srbiji. Dakle, uvijek u kući imam, jer je izuzetno dobro i pomaže u masi druge stvari, kad su sinusi u pitanju, unutrašnji venski hemoroidi, rane, osipi, kostobolja, ranice na grliću materice, upaljene vene, urasle nokte, zadebljanje kože i tako dalje. Dakle, Garić bilje proizvodi Gorski melem, koji ja kupujem od njih, naručujem preko pošte, stiže pouzećem se plaća,
u Bosni i Srbiji znam da u Srbiji, pošto oni direktor DHL-om u Srbiji, u Bosni imaju svog prodavca tih njihovih preparata. Dakle, masa tih stvari, ali ovu kremu koju sam ja probao na sebi lično, kažem da pomaže, da ublažuje momentalno i da u roku od par sati hemoroidi se povuku. Dakle, lijek postoji, ali samo ako promijenite način života. Znači, jednostavno, ne možete raditi iste stvari, očekivati druge rezultate. Ako radite terapeutski posao i radite terapeutski posao, probajte rasporediti tu težinu na neki način. Ako sjedite previše, probajte naći one sjedalice koje imaju rupu u sredini da bi olakšali pritisak na čmar. Ako stojite previše, probajte se odmarati, znači u tim pauzama prohodajte malo da to procirkuliše. Ili sjednite, odmorite se. Eto, toliko o hemoroidima, veliki pozdrav i svako vam dobro od srca želim. Tema je sasvim ok, sasvim prijatna, naravno, samo da pomogne. Znači, ovo što radim samo da bi pomogao ljudima, da se susretnu s time, da pogledaju istinu, da odu kod ljekara, da se posavjetuju, jer mogu se prouzrokovati razne komplikacije od jednostavne upale hemoroida. Vjerujte mi. Veliki pozdrav i svako dobro vam želim. Lijep i ugodan dan. Pozdrav veliki, Samir Nišić, liječenje bioenergijom Big Ring. Živi zdravi, sad TV se bili.